Bonzour, mon apel Hermina Selina. Mon en zenn artizan ki'n swiv laklas kot ESA. Ozordi mon pou montre zot ki mannyer nou pou kapab fer sa sak la. Sa sak i pa difisil, i tre fasil, me selman fodre ou annan lentere ladan pou kapab fer li. Apre nou pou fer sa peski la. Pou konmanse, nou pou bezwen fer nou pattern avan. Nou pattern parey sa enn ki la mon'n fini fer li mwan. Me selman mon pou eksplik zot ki mannyer nou pou mont li. Alors, ou bezwen mazinen ki groser sak ou anvi, ki kalite sak ou le. Parey mwan, mon kontan sa kalite, i pa en gro sak, i pa en pti sak osi, ou kapab al avek lo lans, ou kapab al anvil, tou depan kote ou anvi al avek. Pou konmanse, pran ou latres, ou servi latres pou konmanse, ou servi kreyon, ou servi lareg, ou bezwen annan papye osi pou fer sa pattern. Ou bezwen sizo, ou bezwen sizo latwal, ou bezwen sizo papye, ou bezwen ou pin, ou lakre, ou pou bezwen osi zip pou pers. Pou konmanse, nou pou fer nou pattern. Selman mon fini fer, zis mon pou eksplik zot ki mannyer i fer sa pattern. Ou pran papye, ou pou met lo latab, ou pou pran ou latres, ou pou mezire. Parey mwan, mon grander sak li i 41, 41 par 37. Mon fini koup mon pattern mwan. Prezan, ou bezwen konnen ki mannyer ou pou fer pou met lo latwal pou koupe. Mon parey, mon fini koup mon latwal. Mon fini koup mon latwal, me selman si ou annan gran latwal, ou kapab zis plas li lo latab byen. Met li lo lanver. Zis ou pran ou pattern, ou met li lo la. Ou servi ou lakre, ou tras li. Parey mwan, mon'n fini fer mon pattern mwan. Zis mon'n met li lo la, mon'n koup li. Mon'n pran mon sizo latwal, zis mon'n koup mon pattern kot mon'n trase. Me selman ler ou servi ou pattern papye, ou bezwen servi sizo papye pou koup ou pattern. Apre, swivi par sizo latwal pou koup ou pattern, pou koup ou latwal pou fer ou sak avek. Alors, apre nou pou bezwen sa ki vin anndan. Ou pou bezwen de deor, ou pou bezwen de anndan. Trouve i annan de ladan. I menm groser ki sa pattern ki la ki mon'n koupe. Apre, ou pou bezwen ou lanmans pou sa sak. Parey mwan, mon'n fini koup mon lanmans, mon'n drese. Mon lanmans li i grander 70 santimet par 11 santimet. Mon a vire, zis zot ava war mezir lo la. I 70 longer, i 11 santimet larzer. Vwala. I 11 santimet larzer, i 70 santimet longer. Zot kapab war 70. Ki mon'n fer mwan, mon'n dres mon lanmans. Premyerman, mon'n dres li plat. Apre, mon ploy li an de. Mon ploy li an de. Dres li an de. Apre, mon reouver li. Ler fini ploy an de, mon repran sa bout, mon remet li dan sa milye la. Mon repran sa lot dan milye la. Ler mon fini dres li antye plat, mon reploy li lo la ankor. Ou redres li. Ou fer li plat. Bezwen de pou sa sak, de lanmans pou sa sak. Ler ou fini met tou preparasyon, tou zafer pou sak, nou pou konmans ek sak avan. Ler ou fini fer tou preparasyon, ou zis pran ou pattern ou met akote. Akoz ou pa pou bezwen li pou le moman, ou bezwen zis sa. Zis ou latwal pou fer koud ou sak avek. Ou de ki vin deor, apre ou de ki vin anndan. Sa sak i sitan senp li. I pa difisil, tou dimoun i kapab fer sa. Parey mwan, mon'n swiv laklas kote sa, apre mon'n kontinyen modifye mon sak mwan. Sa i en sak senp, selman mon'n kontinyelman modifye mon sak plis ankor mwan. Selman mon'n swiv laklas isi, me selman mon'n kontinyen. Ozordi mon kapab fer mon prop pattern, mon prop kreasyon. Alors, nou pou konmanse, pour nou a konmans koud nou sak. La prezan nou pe konmans mont nou sak. Nou pou konmans par nou lanmans. Nou konmans koud nou lanmans. Nou pran nou lipye masin, nou pran nou met la lo bor la. Pour kapab ganny li drwat. Sa lanmans fodre li drwat. La nou fini koud en kote, nou pou vire, nou pou koud sa lot kote lo bor menm parey. Nou fini koud nou premye lanmans, nou pou koud sa nou dezyenm lanmans. Ler ou dres ou lanmans, i pli fasil. Ou pa bezwen ni pin ni nanryen, zis ou koud li. Nou vire, nou fer lot kote parey. Sa ki fasil, pa difisil. Parey la, nou fini koud nou lanmans. Nou de kote lanmans. Prezan, mon pou montre zot ki mannyer nou pou met nou lanmans lo nou sak. Fodre sak fwa nou pe al koud nou sak, si en sak ki annan pattern lo la, ki annan bann desen, fodre ou get byen kote son desen i vire. Alors, la son desen i vir anler. Son desen i vir anler, nou pou al mezir nou lanmans pour nou met nou lanmans la. Toultan ler ou pe al met ou lanmans lo sak, fodre ou fer sir ki ou remezir ankor, toultan ou remezire. War, i menm egal ek kanmarad. Prezan nou pou pran nou ladres, nou pou mezir nou kote kot nou pou met nou lanmans. Mwan mon'n swazir 9 santimet akote. Ou kapab servi 8, ou kapab servi 9. Selman mwan mon pou servi 9 pour ozordi. 9 santimet, nou pou pran nou lakre, nou pou met en pti mark la, zis pour nou konnen. Lot kote osi parey, nou pou met en pti mark, zis pour nou konnen kot nou pou met nou lanmans. Nou fer li toulede kote parey. 9 santimet. Zis en pti mark anler. Prezan nou pou pran nou lanmans. Kot ou'n pike la, sa bout kot ti ouver la, vir li andan. Alors nou pou met nou lanmans la, zis lo sa pti mark. Nou met li par andan sa mark, konmsi sa mark i vin par deor li. Nou pou pin, nou bezwen nou pin. Nou pou pin nou lanmans. Vwala, nou fini en kote. Nou pou pin lot kote osi. Parey mon dir, fodre nou fer sir nou desen i vir byen. Pangar apre ler nou fini fer, nou war i annan fot, nou fini mont nou sak. Vwala. Lot bout, nou mete. Prezan nou pou al koud nou lanmans lo nou masin. La nou konmanse, nou pe koud nou lanmans. Ler nou pe koud nou lanmans, fodre nou fer sir nou koud de trwa fwa lo la. Akoz pangar apre i ava, i pa for, i a sorti. Vwala, nou koud de kote. Nou koud lot kote. Nou tir nou pin, ler nou pike, nou tir nou pin. Vwala, nou fini premye. Nou pou pik nou dezyenm kote. Ler ou koud ou lanmans sak, fodre ou reverse lo la. La prezan nou pou koud nou dezyenm kote sak. Nou reverse, nou tir nou pin. La nou kontinyen. Nou fini ek sa enn, nou tire anba masin. Nou koud lot kote. Vwala. Nou tir nou pin. La nou kontinyen. Then nou reverse en de ou trwa fwa lo la, zis pour li byen for. La nou fini, nou tire anba masin. Nou koupe. La nou pou remet lo latab. Nou pou remet lo latab pour nou met sa bout ki vin anndan lo la. Sa, sa de bout ki mon ti koupe avan, ki vin anndan sa sak. Mannyer nou pou met li, nou pou pran son bon kote, son bon kote, nou pou met lo bon kote. Nou pou pin li. Nou pou pin li la. Vwala, nou pou pin li la. Lot kote, lo bout. Nou pou met enn dan milye osi, pour li byen teni. Vwala. Sa nou premye, nou pou fer parey ek sa dezyenm bout. Nou pran bon kote, nou met lo bon kote. Toultan mazinen bon kote i al ek bon kote. La nou pou koud toulede lo masin. Vwala. Nou pou konmanse, nou pou tir nou pin, pa ganny kase. La nou pou konmanse, nou pou reverse. Bon, nou pou ale drwat. Drwat lo la. Nou pou tir nou pin, nou pou kontinyen. Toultan ler ou fini koud en kote, toultan ou vir deryer. Akoz nou vir deryer, pour nou regete si nou pa'n pik par lao sa lanmans, pangar nou war ler nou redevire. Nou repik ankor lot laliny zis par anba. Toultan ou fer de laliny. La nou kontinyen. Parey i arive en ler, i sape, zis ou remete. Ou pa nerve ek li, zis ou kontinyen. Akoz koud i en keksoz ki pasyante li. E donn lanmour a ou pe fer osi. nou fini koud nou premye. Nou koupe. Nou met li akote, nou pran lot, nou fer osi parey. Parey i arive ki i kase parey. Parey dife osi, parey i fay osi. Me selman ou pa dekouraze, ou kontinyen. Akoz si vreman ou anvi en keksoz, ou bezwen kontinyen, persevere, kontinyen fer li. La nou pou kontinyen, nou pou kontinyen monn nou sa. Nou tir anba masin. Parey mon'n eksplike, nou revire ankor. Nou pik par deryer. Zis pour fer sir ki nou pik byen anba sa lanmans. Akoz parey i arive, ler ou pe koud la, ou pa gete, ou koud en fwa, ou dir ou'n fini, ler ou gete la, ler ou fini vir bor kote, ou war ou'n vir enn. Vwala, nou'n fini koud nou toulede kote. Prezan mon pral montre zot ki mannyer nou pral mont sa. La sa bout ki pli enportan pour nou veye. Ok? Zis pil sa en pti pe laba. Zis pour zot kapab byen vwar ki mannyer nou pou mont sa sak prezan. Sa sak i vir koumsa li. Sa bout ki la i vir deor, sa bout i vin andan. Nou met li ansanm. Prezan i annan de kote li. Nou pou plas li lo kanmarad. Plas li lo kanmarad. Nou pou pin sa de lanmans. Akoz ler pour nou travay, pour li pa zenn nou. Zis nou pin li pour li pa bouze andan. Vwala, nou pin toulede lanmans. La nou pe al mont nou sak. Pour konmanse, la i gro gri, la i lot kouler pattern. Nou pou met li egal ek kanmarad. Nou pou pin li. Lot kote osi parey. Koup sa dife. Parey mon'n eksplike, nou met li ansanm. La, nou pou pin li. Vwala, la mon'n pin. Nou pou met li la, nou pou pin li antye pour li pa bouze ler nou pe koud. Parey si ou fek konmans aprann koud sak, i enportan pour ou pin li en pe partou. Menm si ou fek konmanse, menm ou kapab fofil li antye. Fofil li antye, ou kit zis en ouver la anba. En ouver, apepre koumsa, zis pour ou kapab devire apre. Si ou fek konmans koud, ou pa nerve ek li, ou fer li dousman, dousman. Zis pour kapab ganny keksoz prop, zoli. Pin li antye. Vwala, mon pe pin. Nou pou pin son anba. Vwala. Nou met en pin la pour nou konnen kote nou pou konmanse, kote nou pou fini koud. Vwala. Prezan nou pou al remet li lo masin pour nou al pik tou ltour. Tou ltour, nou pou pik li de fwa. Nou pou konmanse. Parey mon'n eksplike, nou pou konmans kot sa pin i ete la. Vwala, nou pou tir sa pin. Nou pou konmanse koud la. Vwala. Nou pou lev nou masin la, nou lipye masin. La nou pou fer li deor, nou pou rekoud li ankor. Parey mon'n eksplike, nou pou koud tou ltour. Vwala, nou tir lot pin, nou kontinyen. La i sa bout ki nou pou bezwen vey li byen, akoz pangar si i bouze, apre i vin vilen. Bezwen vey li tre byen. La, mon fini lock li, la prezan mon tir sa pin, nou kontinyen. Vwala. Tir nou lot pin, nou kontinyen. Vwala, nou vire, nou leve, nou vir nou sak. La nou kontinyen. Kot i annan pin, toultan kan nou pin, nou tire, ler sak fwa nou pe koud. Nou pa koud lo la, pangar i kas zegwi. Vwala, nou leve. Nou kontinyen. Parey mon'n eksplike, sa bout ki la nou veye, akoz pangar i bouze. Akoz sa i sa bout ki zwenn toulede ansanm. Nou vreman vey li sa bout. Vwala. Parey mon'n eksplike, nou pou fini kot nou ti met sa pin la. Nou reverse. Toultan nou pik de fwa. Nou pik kote isi. Prezan nou pou vir sa sak. Akoz pangar i annan bann fot, nou vire, nou regete kote ki kapab annan fot. Vwala, nou revir li, nou repik lo la. Akoz pangar parler i kapab annan fot. I annan latwal ki ou'n pike, i annan ki ou pa'n pike, i arive parler sa. Sirtou si ou'n byen abitye avek. La nou pou fer menm prosedir. Nou pou pik li toultour. Parey nou konmanse. Ler ou pik li de fwa, i pli bon, i pli for osi. Vwala. La nou pe al terminen avek sa montaz sa. Vwala, nou'n fini mont tou le de bout ansanm ek kanmarad. Vwala. La mon pou al eksplik zot ki mannyer nou pou al fer son corner, son corner sak. Parey si ou anvi li 3 santimet. Si ou anvi 3 santimet larzer, si ou le ou sak 3 santimet larzer, oubyen si ou le li 6 santimet larzer, tou depan. Mwan mon pe al fer li 4 santimet larzer. Selman mon pe al servi sa lareg ki la. Sa lareg ki la i fasil mwan, i fasilit mwan. Akoz, zis ou met li la, i fini fer son corner, i fini fer son kare. Parey mwan, mon pe al servi 2 santimet. Mon larzer i pou 4 santimet. Be i pou minus li par 2. I pou tonm 2 santimet. Parey ou kapab vwar, mon met li lo 2 santimet. Mon fer en pti kare. Me selman si ou napa sa lareg, ou kapab servi ou latres. Kapab servi ou latres, ou fer li 2 santimet. Trouve, 2 santimet, 2 santimet par 2 santimet. I parey, ou kapab servi ou latres, si ou napa sa latres, si ou napa sa lareg, ou kapab servi latres. Me selman mon annan sa lareg, i fasilit mon travay. Zis mon met li, i fasil pour mwan. 2 santimet. Parey ou kapab la, i 28, i pa 28 santimet, i 2 santimet li. Ou byen konpran? Zot byen konpran, i 2 santimet li. Selman mon abitye, mon konnen. I 2 santimet par 2 santimet kare. Selman kan i tonm, war li tonm lo 28, i pa 28 santimet li. Sa akoz mon abitye avek. Vwala. Nou fer li kat kote sa sak. Sa i pour anndan sak, sa i pour deor sak. Vwala. Nou fer nou kare. Vwala. Me selman sa kare, si ou pa anvi fer li koumsa, ou ankor still kapab fer li koumsa. Ordinerman parey ou kapab fer ek sak. Zis ou mezir li 4 santimet. 4 santimet, ou tir laliny la, i pou vin menm parey. Selman sa, mwan mon war li pli fasilit mwan. Mon pli kontan fer koumsa. Mon koupe, apre mon koupe, mon devir li, mon pike, mon devir li, pli fasil pour mwan. Servi ou sizo, ou koup sa kare. Vwala. Tou le kat kote parey. Fodre ou veye ler ou koupe osi. Vwala. Vwala. E osi nou koup, kot nou lanmans in vini anndan, kot in atase anndan, nou tir bann bout an plis. Nou koupe. Vwala. Lot kote osi parey, zis nou koup sa bann an plis. Nou pou pran nou pin. Parey mon'n eksplik zot, prezan nou pou ouver. Ou trouve, i parey mon'n eksplik zot. Mwan, pour mwan i pli fasil koumsa ouver li. Sa kote ki la, ou vir li koumsa lot, ou vir li lot kote. Konmsi enn i gos, enn i drwat. Pour pa mord lo kanmarad, ler pour pike pour kas zegwir. Vwala, nou pin li dan milye. Nou fer tou le kat kote parey. Parey zot kapab vwar, nou met li byen. Vwala. Parey mwan mon'n servi sa latwal, ou osi kapab servi poplin osi. Tou depan la ki kalite latwal ki ou anvi fer avek. Selman li vir andan, li pa tro en problenm. Vwala. Nou fini pik nou kat kote. La nou pou al lo masin, nou pou pik li. Nou pou reverse, nou pou pik li. Sa i vin son corner dan fon sak li. Nou pou konmanse. Nou pou pike. Vwala. Nou reverse. Nou kontinyen. Vwala. Prezan nou tir sa pin. Akoz in fini lock, li pa pou bouze la. Nou kapab reverse li antye. Vwala. Nou tir nou pin. Nou fer sa lot de kote osi parey. Nou tir nou pin, parey mon'n eksplike, pa ganny kas zegwi. Ok, mon'n fini pik son corner ki vin dan fon sak, ki shape ou sak li. La zot kapab vwar mon'n fini pik sa sak lo lanver. Prezan nou pou devir nou sak. Nou koup bann pti difil ki annan ki anpandan. Vwala. Nou pou al devir nou sak. Nou pran nou lanmen, nou met dan sa bout ki vir lanver. Nou pou al boz son corner lo sa bout ki vir deor. Nou pou tyonbo, nou pou devir nou sak. Vwala. Nou aranz son corner byen, parey zot kapab vwar, i egal, i kanmarad. I tonm 4 santimet. Mon ti mezir li corner taler 2 santimet, me selman la i 4 santimet, akoz mon mezir li kare. La zot kapab vwar, i ansanm ek kanmarad. Ok? Vwala. Nou pa ankor fini. Nou pou tir nou de pin ki nou ti met lo lanmans, lo boner. Zot kapab konmans ganny konpran ki pe arive la. Nou sak pe konmans fini monte. Me selman nou pa ankor fini. Nou bezwen pran sa bout ki vir anndan, fer li tenir anndan byen. Zot kapab vwar, nou met li koumsa. pran nou pin, nou pin li byen lo sa milye la, antye. Nou pin li toultour sa sak pour li tenir byen, ler nou pe pike, i tonm byen. Me selman si ou fek aprann koud sa sak, ou kapab fofil li. Ou kapab fofil li pour li tenir. Vwala. Nou pin li byen. Nou fer sir ler nou pe pin la, sa bout gri pa sorti deor. Akoz sa i nou bon kote la. Vwala, nou fini pin nou sak. Nou pou retourn lo masin pour nou pik li toultour. La prezan nou pou al pik nou sak lo bon kote pour nou tenir li byen. Nou konmans li lo son kwen. Nou konmansman lo kwen. Nou pou tir nou pin. Nou pou konmanse. Selman toultan ler nou pik la, nou vey nou zegwi. Nou kapab konmans li, nou roul li ek lanmen dousman pour li pa kas zegwi. Akoz i pli red la li. La nou pou kontinyen. Sa i en sa bout ki ou bezwen pli veye akoz son zoli sa. Kot lanmans osi, nou veye, nou vir nou masin ek lanmen. Vwala. Nou pou kontinyen. Nou tir nou pin, nou veye. Parey mon'n eksplike la dan kwen, nou veye pa gard nou zegwi kase. Zis nou fer li mars ek lanmen. Parey mon pe eksplik zot, nou veye. I fini kase, parey mon pe eksplike, i fini kase. Zis nou pou sanz sa zegwi. Nou pou kontinyen, mon'n fini sanz zegwi, parey mon'n eksplik zot, toultan nou veye sa kwen. Vwala, in fini sort sa kwen la. La nou pou kontinyen. Menm kan zegwi i kase, ou pa dekouraze, ou kontinyen. Akoz i arive sa. I fodre ou annan pasyans ek sa ki ou pe fer, ou annan lanmour osi. La nou fini, nou reverse li. Nou tire, netway li prop. Kote en pti difil. Parey la kot ti'n kase sa. Ou fer sir ler ou fini koud ou sak ou verifye partou. Akoz parler ler ou krwar ou'n fini koud li byen, i annan en pti fot i arive. Vwala, ou bezwen fer li toultan prop. Nou pa ankor fini ek sa sak. I annan sa anndan. Kot ti ouver, nou bezwen ferm li prezan. Trouve? I ouver, kot nou ti devire. Prezan zis nou bezwen ferm li prop. Akoz tou keksoz i bezwen prop. Nou vir li byen, nou pin li, nou pik li anba masin prop. Vwala. Zis nou met nou pin pour tenir li. Vwala. Parey mon'n eksplike, si ou pa ankor, ou fek konmanse, ou en beginner, zis ou fofil li. Fofile, i fer louvraz zoli. Parey avan ler mon ti konmanse, mon ti toultan fofil mon louvraz. Menm parey en sak kouma mon ti kapab pran li kantite tan pour mon kapab fini. Me selman mon ti persevere, akoz mon ti anvi fer en keksoz. Zis ou met li anba masin. Vwala, nou met nou lipye masin la lo nou latwal. La nou pou al konmans ferm sa sak. Oke, nou pou konmanse, nou pou pik li, nou pou reverse, nou pou ale. Nou pou tir nou pin, pandan i kas zegwi. Vwala. Nou koup nou dife. Sa parey sa, sa ki mon'n aprann lo mwan menm. Ler mon pe zwe zwe ek mon latwal, mon toultan kontan pour fer keksoz prop. Mon pa kontan ler ou koud en sak, ou war son anndan i diferan ki son deor. Mon toultan kontan pour mon war li parey, zoli. La parey nou kapab war, nou fini koud sa sak. Zis nou met li anndan. Nou donn li en pti sekwe. E vwala, nou sak in pare. Sa sak ou kapab servi li. Trouve, i annan en pti difil. Ou bezwen fer sir verifye li tre byen. I arive, bezwen verifye li tre byen, regete si napa okenn pti difil ki andan. I enportan pour repas lo la. La parey zot kapab war, mon sak in pare. Mon kapab al anvil ek sa sak, mon kapab al lo lans ek sa sak. Nenport ki landrwa kot ou anvi ale ek sa sak ou kapab ale. I en zoli sak, i senp pour fer, i pa difisil osi. E zot, mon kapab met li, ou kapab remarke. En sak ki tre zoli, tre senp pour fer, i pa konplike, i fasil, zis bezwen pasyans pour fer li. La mon sak in fini fer, i en sak ki napa zip, i en senp sak, zis ler ou pe ale zis pran li, e sa sak, i en sak tre zoli. Mon kontan li sa sak. Sa i en mon sak ki mon vreman kontan li. Oke, mersi pour regarde. E mon swet zot bonn sans ler zot pe mont sa sak. Oke, mersi.